Eh bien bonjour à toutes et à tous, je suis très heureux de vous retrouver, nous sommes le 16 janvier 2019, alors le contexte a encore changé, on vous fait un petit coucou depuis Negombo au Sri Lanka, voilà au bord d'une piscine, donc revenons au temps de blues, c'est l'émission Le Petit Blues qui font du bien par la Will Pass. Alors on va évoquer un événement qui remonte à un 16 janvier, vous l'avez compris, le 16 janvier 1865. Ce jour-là, le général Sherman, qui était en quelque sorte le commandant des forces armées du Mississippi pendant la guerre de sécession, eh bien, il a publié des Sherman's Field Orders, number 15, le numéro 15. C'était des ordres militaires, des sortes d'ordres de mission qui prévoyaient la restitution des terres aux esclaves libres. Hein, parce qu'à l'époque, il y avait quand même des gens qui étaient des esclaves libres. Il faut le savoir, l'abolition de l'esclavage, ce sera peu de temps après, en 1965. Et donc, ces esclaves libres qui vivaient sur la côte atlantique, notamment donc en Caroline du Sud, en Géorgie, en Floride. Alors ça concernait quand même 18 000 familles et puis aussi pas mal de réfugiés qui vivaient dans cette région à l'époque. Ils avaient décidé de partager la terre qui représentait 1600 km² quand même, hein, c'était pas rien, en parcelles de 40 acres, c'est-à-dire ça faisait à peu près 16 hectares par parcelle. Alors bon, il faut le dire, hein, ces ordres ne seront pas respectés parce que Lincoln va être assassiné et puis Andrew Johnson va lui succéder à la Maison Blanche et c'était une crapule, hein, Johnson, et il va mettre fin à tout ça, ça va disparaître, c'est bien dommage, mais ça va devenir une célèbre expression aussi symbolique des droits des Noirs, hein, ces 40 acres, parce qu'on dira après 40 acres and a mule, donc 40 acres et une mule. Alors il n'y avait pas de mule prévue au début, mais c'était symbolique, encore une fois, la mule pour tirer la charrue, pour justement cultiver ces 40 acres de terre, ces hectares. Et bien voilà, et puis donc ça, le réalisateur Spike Lee, hein, par exemple, a donné à sa société de production le nom de 40 Acres and a Mule aussi. Et puis bon, à côté bluesman, il y a Harrison Kennedy assez récemment qui a consacré une chanson qui porte ce titre à ça. Et Harrison Kennedy, c'est un Canadien qui est assez attaché à la cause afro-américaine. Et donc en 2005, pour Black and Tan, il a sorti un disque qui s'appelle Voice Plus Story. Et donc sur ce disque, eh bien, figure sa version donc de 2005 de 40 Acres and a Mule. So long ago, somebody stole us away. Down so low, nowhere to go. Planting cotton and sugar cane. Where's my 40 acres and a mule? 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 First Nations people, my kinfolk say, show them which way to go. Brightest star, guide the way. Wise men long ago, somebody moan, here's my 40 acres and a mule. Where's my 40 acres and a mule? Where's my 40 acres and a mule? Where's my 40 acres and a mule?
Eh bien voilà, à l'instant c'était donc Harrison Kennedy pour évoquer avec 40 Acres and a Mule, donc un événement survenu le 16 janvier 1865, nous sommes mercredi, donc qui dit mercredi dit blues in France. En fait ce sera plutôt un blues cosmopolite dont on devrait parler aujourd'hui, parce qu'on va évoquer Mike Green, le Mike Green Band, qui a sorti l'automne dernier un album pour le label Stormy Monday, un album live s'il vous plaît, et qui s'appelle Same Old Blues Live. Alors si Mike est effectivement originaire des États-Unis, il est né à New York, il vit en France je crois depuis 45 ans à peu près, donc on peut quand même un peu considérer qu'il est un peu de chez nous, comme on dirait chez nous justement. Alors il a eu de multiples influences, ce qui lui permet de pratiquer un blues sous pas mal de formes assez variées, mais toujours sans sacrifier la tradition à laquelle il est très attaché. Alors il chante, il compose, il joue de nombreux instruments, guitare, banjo, mandoline, accordéon, même s'il privilégie quand même depuis quelque temps la guitare, et on le connaît avec ça, il est sur le chant. Alors il a collaboré avec des gens bien, avec des gens très bien, je pense notamment à Bulldog Wavy, un groupe dont il a fait longtemps partie, avec Tom Exziano aussi, il a joué avec Alain Michel, puis j'en oublie, qu'il me pardonne d'avance. Alors pour son album, puisque c'est le sujet quand même de la rubrique, eh bien il s'est rendu cette fois en Allemagne, précisément à Binz, dans un club qui se trouve au bord de la mer Baltique. Et puis bon, les musiciens sont allemands aussi, alors je vais vous les lire parce que moi l'allemand c'est pas trop mon truc. Alors il y a Marine Scheffler à la guitare, Marko Jovanovic à l'harmonica, Bernd Kuchenbecker à la contrebasse et Misha Maas à la batterie. Et Misha Maas à la batterie, que ces gens me pardonnent pour la prononciation. Alors le disque est varié, il y a des reprises qui rappellent, comme je l'ai dit justement, la tradition, Jimmy Reed, Roosevelt Sykes, Howlin' Wolf, Junior Parker, et puis qui d'autre encore. Et puis non, d'autres, ce sera le R&B maintenant, je pense aux Coasters, je pense à Ray Charles, je pense aussi à Rufus Thomas, sans oublier quelques compositions signées bien sûr de Mike Green lui-même. Au bilan, c'est un disque très réussi parce que c'est toujours bien dans l'esprit très blues évidemment, et puis ça démontre qu'il n'est pas nécessaire de se lancer sur des voix un petit peu hasardeuses pour faire du bon vieux blues, pour reprendre le titre de l'album. Alors donc bravo à Mike Green et à son band, c'est très bien. Je vous propose moi d'écouter le morceau qui donne son titre à l'album, je vous le rappelle, c'est une composition d'ailleurs, je vous le rappelle, c'est Same Old Blues.
a man. He took her with all my money, laid it on the land. I caught him in Chicago, shot him for the hole. Now I'm in the stammer, give me life with no parole. It's the same old story, I know it's nothing new. I see my life passing by me, still got the same old blues. I see my life passing by me, still got the same old blues. Thank you very much. Thank you. Same Old Blues Live, c'est le titre du morceau, c'est le titre de l'album que vient de sortir le Mac Green Band, l'automne dernier quand même. Donc leur dernier disque, c'est très bien, je vous le conseille, un disque bien dans l'esprit, je me répète. Si vous voulez plus d'infos sur tout ça, de toute façon vous savez, vous connaissez la procédure, c'est mon site internet, l'étendueblues.com, vous trouverez des infos complémentaires à ce que je dis, des infos biographiques, discographiques, etc. Je vous invite aussi à vous abonner à cette chaîne et je vous dis à demain, il sera question d'une réédition. Salut!